10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Buenos días, estimados amigos del canal Anthony Tutoriales, y estoy aquí para traerles un tuto más. Les voy a enseñar en esta ocasión cómo pueden ustedes descargar un video de YouTube cuando no es posible descargarlo, para que puedan sacar ustedes el MP3 o la música de los videos que han capturado. Nos vamos a ir a un video que tengo aquí ya escogido en YouTube. Es un video con música sin copyrights. Esto es para que yo pueda ustedes hacerles el video tutorial y no haya problema con YouTube. Si yo hubiera capturado un video con música con copyright, pues simplemente YouTube no permite que se visualice. Esto es porque pues es ganancia de esas personas, ¿no? Entonces voy a ponerles un video de música sin copyright. Le voy a dar play para que escuchen la música. Bueno, por ejemplo, si este video fuese con música comercial, pues simplemente no me permitiría descargarlo de ninguna manera. Entonces este método es para que ustedes puedan capturar todo el video y la música, y después con cierto proceso sacar la música en MP3. Y eso se puede hacer para cualquier tipo de video en YouTube, pero tienen que utilizar el programa Camtasia Studio desde la versión 7 en adelante. Yo tengo instalada la versión 7, me imagino que si se puede hacer con la 7 se puede hacer con la 8. Sí, entonces lo que se va a hacer es capturar la pantalla con el video, con el sonido. Y una vez que ya ustedes han capturado este video, nada más la parte que les mostré, voy a poner otra pequeña parte, un minuto aunque sea. Bueno, ustedes lo que tienen que hacer es capturar el video junto con la música, y una vez que ya lo capturaron, al momento de salvarlo en Camtasia, lo deben de salvar con extensión CamRec, no como AVI, ya que la diferencia del AVI al CamRec es que el AVI solamente te va a guardar el sonido del micrófono y lo que estás viendo en pantalla, pero no te va a salvar el sonido nativo. O sea, con sonido nativo me refiero al sonido que sale de la aplicación que estás grabando. Si estamos en YouTube y quieres capturar el video con el sonido del video, debes de salvar lo que estás capturando con extensión CamRec, porque si los guardas con AVI solamente te va a salvar el video sin el sonido nativo y el sonido del micrófono, en dado caso que haya estado hablando al micrófono. Esa es la diferencia de salvar en AVI o salvar en CamRec. Les voy a hacer una muestra, pero es de esta manera. Se tiene que capturar con Camtasia. Permíteme un momento. Bueno, estimados amigos, ya estamos aquí otra vez. Ya he capturado el video que estábamos viendo en YouTube. ¿Sí? Entonces les voy a mostrar cómo se va a hacer para capturar, o sea, sacar la música. Vamos a utilizar primeramente el Camtasia Studio. Vamos a ver si está grabando. Sí está grabando. Ok. Este formatito que se ve aquí
es la captura en formato CamRec. Este formato CamRec solamente se va a manejar dentro de Camtasia Studio. El formato CamRec solamente se maneja en Camtasia Studio. Es un formato de video, pero solo es una extensión especial, pero solamente se va a manejar en Camtasia Studio. No se puede manejar en ningún otro lado. Entonces nos vamos a ir directamente a Camtasia Studio, donde dice Import Media. Vamos a importar medios del escritorio CamRec, y aquí nos los pone en esta parte, ¿sí? Entonces con el botón derecho podemos ver las propiedades del clip, y está el formato del video, que está grabado en 839 por 428 y 6 millones de colores, y es de aproximadamente 1 minuto. Entonces, para poder editarlo y meterlo adentro de la línea de tiempo, lo único que vamos a hacer es lo vamos a correr y lo vamos a soltar aquí, y aquí nos va a preguntar las medidas en que queremos que sea la salida del video. Ustedes pueden escoger lo que quieran, las dimensiones de captura pueden ser, o si lo quieren en alta definición puede ser 1280 por 720 para YouTube, pero yo lo voy a poner en las dimensiones de grabación. Así que ok. Entonces, si recuerdan, este es el video. Le voy a dar play. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget, sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole, tear me apart, and watch it burn, tear me apart, and watch it burn. Bueno, grabé nada más 1 minuto para poder procesarlos y enseñarles cómo sacar el audio. Permítame un momento. Bueno, entonces una vez que ya han capturado el video, en este caso ya lo han capturado en 1 minuto, lo vamos a procesar. Y para procesarlo, una vez que ya lo tienen, primero van a salvar el proyecto, lo salvan proyecto con el nombre que ustedes quieran. Prueba, le vamos a poner. Y se va a hacer de la siguiente manera: primero se lo van a producir, aquí se van a produce and share, va a aparecer asistente, y aquí les va a preguntar qué tipo de video. Aquí me está diciendo que es un MP4, pero si ustedes quieren alguna otra extensión o algún otro formato, se van a ir aquí a donde dice Custom Production Settings, le van a dar ahí, se van a dar al siguiente, y aquí vienen todos los formatos en los que pueden ustedes sacar el video. Aquí mismo ustedes pueden darle MP3 audio only, pero no sé por qué en este Camtasia que yo tengo, cuando lo trato de grabar en MP3 así, me sale con que sale un archivo de audio pero en 0 KB, o sea, sin audio. Entonces simplemente yo lo que hago es lo grabo como MP4. O sea, si ustedes tienen un Camtasia Studio 7 que saque el sonido, adelante, lo pueden hacer, y simplemente le dan siguiente y sacan el puro MP3. En esta ocasión yo les voy a enseñar de otra manera, porque no sé por qué este Camtasia no me saca el sonido, pero se supone que debe de poder hacerlo. Entonces yo la única manera que vi para poder sacar el sonido de un video fue convirtiéndolo en MP4, que es lo que vamos a hacer. Esto no se mueve nada. Aquí es simplemente si ustedes le quieren poner alguna marca de agua, lo pueden hacer. Y aquí se va a poner el nombre, lógicamente que les aparece el nombre que le dieron ustedes al proyecto, aquí, prueba, y me va a aparecer en mi escritorio. Entonces inmediatamente le vamos a decir finalizar, y se va a poner a renderizar el video. Lo hice de 1 minuto para que no tardara mucho la renderización. Y listo, nos va a mostrar, dice Open Production Folder, no le voy a dar finalizar, y me voy a minimizar esta parte. Y si se dan cuenta, aquí está el video, que es este mismo.
Lo vamos a ver. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, and watch it burn. Tear me apart, and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Bueno, ya no les voy a dejar todo el minuto para que lo escuchen. Este es el video. Ahora lo que vamos a hacer es lo siguiente. Permítanme un momentito. Yo tengo un programa que se llama Audio Extractor de un software que es Pasera Software, que extrae el audio de los videos. Entonces lo vamos a usar. Vamos a ir a él y vamos a decir añadir archivo. Un momentito. Y lo vamos a agregar de aquí. Prueba. Vamos a decir abrir. Entonces aquí ya está montado prueba y dice directorio de salida es igual al directorio de entrada y le vamos a dar convertir. Listo. Ya me ha creado un MP3 que lo vamos a tocar con el Winamp. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, and watch it burn. Tear me apart, and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Bueno, de esta manera ustedes pueden capturar videos que no se dejan descargar de YouTube. Pueden capturar el video, sacar el audio y dejarlo como un archivo MP3 válido. Bueno, estimados amigos, espero que les haya gustado este video tutorial de cómo descargar videos de YouTube cuando no es posible descargarlos y poder extraer la música de los videos. Si te gustó el video, dale like, inscríbete, cuídate, nos vemos en otra ocasión, hasta luego.